Haino hai o phung jorao jotono no phung kaham tai hamjakma tai chibai yapharo. Tini haino hai nokni bwskango kiphilwi phaiphika. Tini kaisa belai kheno important topic no twi ang sanani hinwi uansukha, bo ang sakbo uansugo tai borokni bagwi belai nangwi tong hinwi ang uansugo. Tamni hinkhe kaisa jinis belai kheno nukjago tabukni jorao specially. Chwng bororokno nai nai khe chwng lengpra laijak. Chwng leng laijak. Swngcharo bahai khe kwthang tongnai, rang puisarok boroni phainai, abo hai. Tei kwbangma borokno rwthai subaya, susini sui subaya. Abo hai kaisa jwngjalo, abo hai kaisa chokro-o, mane cycle-o khe buljagwi nai tongwi tongo. Oroni hoito bahai khe yoknai, asole problem tamo? Abono twi tini kisisa chwng salaiano. Hwnkha hwnkhe asole uansugwi naikha hwnkhe swngchar tabuk gwnang sakhe gwnangwi tongma hai, unnoti wngwi tongma hai, bwskango thangwi tongma hai. Nai naikha hwnkhe kwbangma dik diya technology wngthwng, mobile phone o tabuk jotoni yagono smartphone tongo, nok nogo gari, bike le kom se kom tongo. Abo hai jotono motamuti mane kisa misa jotono hamchai phaima hai wngwi tongo. Kintu kaham khe uansugwi naikha hwnkhe soi soi da chwng kasai tong? Eba khe chwng je kasai tongo hwnwi uansuk tongmani abo kaisa illusion da? Mane abo chwng imang nukma hai soi ya. Abo hai da wngwi tong naidi. Omno tai chwng kaisa nai naikhe practically life o nai naidi. Borok kwbangma tini gari chalogo. But a gari ni EMI suima tongkho. Hai diba mas mas aboni installment suima tongkho. Bike chalogo, mas mas installment suima tongkho. Restaurant o thangwi mai chao, credit card bai pay khaio, abono pay ma khaio. Pay khaimaya khe interest charge nango. Leri pay khai khe late payment charges nango. Even baksa jora o bill pay khaimaya wngwi nai, collection department ni hoite borok rok phainai, nogo phainai, rang rok rwdi, nwng tam suya wngwi tongkha rok hinwi phaiphuru khe bulai toklai porjonto wngkha. Ang abo hai porjonto nukha. Bulai toklai wngwi nai jail rogo ma hapkha, police rok bai ma romjakha. So obo belai kheno uansukjaknai kok, tamni hwnkhe chwng saka saka hwnkhe jotono naithok do. Kamchwlwi kaham, bike naithok chalogwi tongo, gari naithok chalogwi tongo. So, but bisingo nai naikha hwnkhe, mane kosok hai se, mane bo nairka kosok hai. Saka o hwnkhe kaham kwrak, bisingo hwnkhe kosok hai se. Bising twi khe a yong chwngno chai tongo, chini somajno, chini society no, chwngno, chini langmano, chini poribarno chai tongo. Abo hai problem kotoro tongwi tongo. Tamni hwnkhe tabuk wngkha marketing ni jug. Tabuk bororok emon khe marketing khaijago swngcharo, emon khe system tabuk nono phunugwi rwo je nwng o tongthok chathokni manwirokno paiyaui tongwi se maya nwng. Mane abo important wngwi thangkha. Agi ek somoyo a manwirok nini bagwi luxury se. Tabuk hwnkha hwnkhe a manwirok nini bagwi necessity, jemon nwng mamwi songkhe som nango hwnma hai. Ek somoyo tamba chamung, nok, chumung. O kaitham tongkha hwnkhe no nini life o je nangmani basic nwng mankha. But tabuk dino am bai thakliya ble, tabuk dino basic tamo? Mobile phone tong nangsinai, bike tong nangsinai. He diba? So, chini je basic necessities je bangwi thangkha. Hwnkhe ayang income khe to bari tongya. Aboni bagwi chwng nugo kaisa jwngjalo kwchama hai khe, kaisa khwio kwchama hai khe bororok kwchajak. Saka saka khe naithothok do, swngchar bebak naithok hai khe, bisingo hwnkhe balloon hai se abo, buphuru jan phati no kun kebo saimaya abo. Abo kaisa balloon hai khe phulwi tongwi tongo. Bank rok bo loan rwi tongo. Loan naya borokno sono bar bar call khai, bar bar call khai, loop phnangwi nai loan nari rw. Olo khe a loan no interest pay khaisini khai, khaisini khai pai palmaya. Aboni pore podre pod irai marketing, hai marketing, podre pod ni phaini nono manwi phali kwlang thangjago ka. Je nwng nangya manwi no sono se nwng nango hwnwi phunugwi nono phali kwlang thango. Abo hai situation o chwng tabuk tongwi tongo. Kintu Abo hakchalo chwngno twda twlangno uansugwi naidi. Swrapsani bagwi chwngno tongthok chathok rwi tongo, kintu bwskango chwngno amo phokir swnamwi tongo. Aboni baino o kaisani video o, lai thangjak video o bo ang sama hai. Chwng thinangni bagwi uansugwi choliya wngkha hwnkhe, thinangni bororokni manthaino chwng tabuk chai tongnai. Tai chini o deramungni kosto bwskangni borok se manjaknai. Aboni bagwino tini kisisa sana muchungo. Asole problem tamo? Problem income bangyani da? Aboni bagwi de rang pusokya? Rang kwbang ajimiya, aboni bagwi de chwng pusokya wng? Haibo hai nwng society o nai naidi, kwbangma borok rang beton kwbang manwi tongo, maso 1.5 lakh, maso 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh. Hai phano se pusok langliya borok rang. Rwkthaisa khe rwkthai, rwkthaisa khe rwkthai se bangwi thango. Tangwi abo hai wng, tangwi susini suiche se subaiya, abo hai situation o tangwi kwlai. So, aboni bagwino problem nwng kwbang ajimiya amwiya. Problem hwnkhe je nini yago kisa phaimani abono nwng manage khaimaya wngwi tongo, abo se problem. Abono soi babe nwng manage khaimaya wngwi tongo. Ang omo hai borokno bo sinio je bororok kisa se ajio, je borok maso 20,000, maso 30,000, ba maso 15,000, 10,000 porjonto ajio. Kintu kom aji phano bongni nukhungo nai nai khe naithotok. Bong nukhungo nai nai khe naithotok. Simple je nangmani tongwi tongo. Kurum kuthum khe family tonglai tongo. Asole tamo difference? Baksa borok hwnkhe onek position kotoro chakri khai tongo. Hai phano se borok pusok langliya, pusok langliya. Baksa borok khe kotoi chakri se khlaio. Hai phano bongni nukhung khe naithotok. Abo tangwi wng, asole money management o se. Chwng a jaga, a je rang puisa jephuru chini yago phai chwng abono tam khai. Number one jotoni kotor chini mistake hwnkha hwnkhe chwng khatiya. Kisa phano chwng khatiya. Khatimani o borok hwno, "Ani pusokya hwnkhe ang bahai khe khatinai ba?" hwnwi borok hwno. "Ang bahai khe se khatinai, ang chanani se pusokya, ani bohok to opungna nangranai bwle, ang bahai khe khatinai?" Khatina thangkha hwnkhe se hospital thana nangwi thangkha. Khatinani thangkha hwnkhe se hai pho, irai pho painani manwi nangwi thangkha. Hwnkha khe bahai khe se ang khatinai hwnwi chwng uansugo. O problem no solve khainani chini mindset o, chini uansukmungo se abo phero. Je borok kundino khati miya, jeswk phano ajiri pusok langliya hwnwi hwnai rok, bongni mind, bongni problem hwnkha hwnkhe, fundamental problem hwnkhe, puila khorcho khaio, khorcho khaimani pore je barang mano khatio. Puila khe khorcho khaio, aboni pore je barang mano khatinai hwnwi uansugo. Kintu khorcho khaite khaite kun phano se torokya hwnkhe ba khati miya. Hwnkhe chwng next month o khati sinai hwnwi uansugo. Next month o bo abono abo problem. Next month o emon chwng thangsugo je aji man sai se bisi khorcho wng thangsugo, nwng rwthai wngwi thangjago ka buino. Hwnkhe next month abo se ma sugra hwnkhe nwng hwnjago ka ang rwthai subai khati sinai hwnkhe. So abo hai khe mang bwn bari problem, bwn bari problem, bwn bari tai khati plai se maya. Kintu soi soi je kisisa aji phano naithok kwchwng khe tongwi manai rok bongni hwnkhe tam tomung saiman. Borok khe puila khatio, khatimani pore je bachimani abono se borok chao. Chwng khe puila chai paigranai, aboni pore se je bara tongmano khatinai. Hwnkhe ba chamani to tai okpungmano tai paisiba. Nangmani, manwi nangmani to tai paisiba. Kintu buddhiman borok hwnkha hwnkhe, siyan gwnang borok hwnkhe bo tam khai kisisa rang khagwi narwkgrao. Kom se kom 10%, kom se kom 10% chwng abo puila ono yago rang phaikha hwnkhe no aboni 10% obo khatinai hwnwi khagwi nai bank o phano joma rina nango. Kunu ya kunu kaisa jaga abono khati, je jaga nwng tangwi abono swbaiya. Abo hai khe khagwi rwkha hwnkhe aboni pore je bara tongma baino nwng choli mano. Jeba, kintu nini yago jeswk rang kwbang tongo na, aswkno nwng uansuknai, ang omo pai mano, ani painani khomota tongo hwnwi uansugwi nwng paite, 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 mungsa phano nini thani bara torokya. Kintu puila ono nwng 10% khagwi nai nwng rodi, fix o phano dai rwkha, ba recurring deposit o phano talang thangkha, savings account o dai rwkha. Tai bad baki 90% baino nwng kosto mosto khe nang khe berma mangnwi rithini masa kom rwnai, no? Saptao waitham kakai chathini ang wainwi phano chanai. To phano ang ani 10 sotongso no yak riya, abono ang khatibo ma jaga dai rohnai. Abo hai khe jephuru chwng twrwk twrwk khatiwano, aphuru naidi bari din laite laite abo buphuru jani bangwi thang. Tai bank o tonjak khe interest bo mano. Abo hai khe buphuru nini problem solve wngna cheng. Abo nwng buji si mangla. Tai kaisa hwnkha hwnkhe abo rang khatimani abo waisa bai do romdi nwng tabuk kotor problem kwlai nwng waisa bai 10 sotangso khatimya. Hwnkhe nwng komse kom masa 500 le nwng khati manna. Masa 1000 le nwng khati mana, 500 1000 bai phano nwng chengdi. Recurring deposit phano chengwi rwdi nini savings account. Beton phaikha hwnkhe no aroni 1000 taka tanjak thanai, bo nwng yak se ma riya, bo bank se twlang thang sinai. Abo hai khe nwng jodi twrwk twrwk khai khe nini discipline chengnai. Puila nwng 500 taka bai chengnai, khe nwng buchinai je 500 taka kom bai phano ang choli man bla, thwiliya la, ok hui ma tongliya la, nwng buchi sinai. Hwnkhe twrwk twrwk no aphuru khe nai, ihi, ang 1000 bo khati manai. Aphuru khe nwng 500 ni hoito 1000 barinai. Twrwk twrwk nwng nukha je 1000 kom phano ang bo choli man bla. Aphuru khe nwng 2000 khai, am hai kheno twrwk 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 nwng 10% no nwng bakhlai sinai. So, aphuru khe nini tamo hwnkha hwnkhe sudu rang khatijakmani kok ya do omo. Nini discipline wngna cheng sinai. Nwng discipline wngna cheng sinai, nini khorcho o, nini khatimungo nwng thik thik wng sinai. Nwng hisab sara hai lang kheno swbai glak kha tai. Nwng nini rang boro thang nwng se saimaya hwnkhe nwng kun dino rang pusokya nini. Nini khoksa khoksa rang nini yago phaimani abo biyang thanai nwng advance nwng saimana nangnai. O maso ani thani 10 taka phaikhe o 10 taka boro boro swbaijakna nang, tai boro khatijakna nang. Abo kaisa kaisa rangni hisab nini thani tongna nangnai, budget khaina nango ek kothai. So, amo hai khe khaikha hwnkhe twrwk twrwk tamo wngnai hwnkha hwnkhe nini rang khatijagwi barina chengnai. But aboni bagwino nai, but kaisa problem khe rang khatio hwnphano baksa borok do. Je jaga phat phat interest kwbang manai hwnwi hwnjakmani jaga rogo khatinani bagwi khachigo chwng. Tamni khe chwng shortcut naio, dati rang barina muchungo. Aboni bagwino podre pod khari thanai jat company rogo chwng rang dai rio. Hwnkhe chini kosto khe khatimani bebakno magana. Aboni bagwi khari thangnai jat company rok, amtwi phat phat kwbang interest rwnai hwnai rok, amtwi rokno bisas ta chadi, amtwi rogo rang ta dadi. Aboni slai nwng nini bank o thangwi ridi. Sorkari bank rogo ridi. Rangchak rok pai tonwi mankhe chao, rangchak rok bo pai tondi. Ama hai khe twrwk twrwk jaga rok paidi, wngkhe ama hai khe se chwng rang ma khatinai. Chwng a discipline kisa kisa khe se ma tubunai. Waisa bai kebo maya, waisa bai kebo kotipoti wng thangya. Twrwk twrwk khe 10 taka, 20 taka, 100 taka khe khatinai borok se bo future o bo thinango bo kaham wngwi o. Aboni bagwino je instant gratification, mane tabukno ang o tongthok chana muchungo hwnkhe tabukno chana nangsinai, nwngna muchungo khe tabukno nwngna nangsinai, chumna muchungo khe tabukno chumna nangsinai. Abo se chini problem, instant gratification, mane logi logi no chini kangmani no chwng puron khaina muchungo, kisa phano khalokya, kisa phano nasingya. Ang tabuk omo chana muchungo hwnkhe tabuk ma chasinai, nasing se tongma liya kisa phano. Tai tabuk dino to Swiggy, Zomato, Zepto hwnwi phaikha. Logi logi nwng order khai mano. Amazon, Flipkart, logi logi no order khai, khai se rwkhe nwng muchung kheno. Kunu painani kwrwi phano se time pass tamo nwng Amazon, Flipkart o haino naite, naite, naite kaisa kaisa manwi order khai khibjago nwng hwno 200 taka se bla, 300 taka se bla, 100 taka se bla. A 100 taka, 200 taka, 300 taka no no nwng twrwk twrwk khatikha hwnkhe bwswk bangwi thangkhamu. Aboni bagwino je kunu manwi rok paina muchung kha hwnkhe 24 ghonta naising di. Mane khwna wa khwna paiya hwnwi hindi. Logi logi no ta pai di. Hwnkhe nwng nuknai je amo hai bai kwbangma nang nungya manwi je nwng paina naima rok nwng paiyawi no thagwi paiyano nwng nainai di. Kintu nwng jodi naisingyawi hwnkhe logi logi no paikhe to nini rang pai paikha. 24 ghonta naisingkhe onek somoyo 24 ghonta o nini uansukmung swlaijago, nwng nugwi thango je, "O, omo ba aswkno se nangya bwla, ang tangwi omono paina nai tongkha." So, kha loknani amo bo belai kheno nango, instant gratification, logi logi no chwng je kangmani amono chwng kwchang rikhina muchungo, amo se chini problem. Tai chwng bebakno credit manwi tongo, loan manwi tongo, obo teibo swbainani kwlai wng thango. A chokroni hoito yoknani bagwino chwng twrwk, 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 twrwk o discipline no ma tubunai. Je bo, Aboni bagwi no o discipline bai khe phainai chini life o, discipline phainani bai khe nini life o purpose tong nangnai, mane naharmung tong nangnai. Nini life o nwng tam mana muchung, nwng tam achieve khaina muchung, na nwng nini langma o achai kha ba tongwi thang nang sinai, salsa thwi thang sinai, amo hai da nini life? Na nini life ni uddesho tamo, purpose tamo, nwng tamo nini life o tam mana muchung? Maybe abo dharmik uddesho phano wngwi mano. Nini tamo uddesho, nwng a uddesho no nwng uansugwi nai kwrak khe poito chawi nwng bwskango thani, hakhe se nini discipline phainai life o. Tamni khe nwng a uddesho ni bagwi nini alka chikon mikon tongthok chathok no nwng bolidan khaina chengnai, sacrifice khaina chengnai. Bebak no tabuk mang chai khibna hwnkha khe thinangni bagwi mungsa tongla. Aboni bagwi purpose chini bagwi ombo uansukjaknai, nini life ni purpose tamo? Besirbak borok ni no life o uddesho tamo saimaya bo. Ani life ni purpose tamo, ani life ni uddesho tamo? Ang tamno naharwi himwi tong? Abo kwbangma borok nini kwrwi. Aboni bagwi no life o discipline kwrwi. Discipline kwrwi ni bagwi no alka problem phaio. Aboni bagwi no purpose no chwng thik khai nangnai. Haiya khe nwng o sumudro kotorma o chaloknai kwrwi jahaj hai khe nwng rung hai khe haini yang waisa yang waisa kochogwi tongnai, salsa kwlwgwi thanai. Kintu nwng a rung soi babe guided khaijak khe, a kotor twijlango, kotor sumudro ocean o, a twijlango bo beraiwi nai. Nwng uansuk se maya, nwng borokni mokol bai nwng nuhurya, ama hai jaga rogo nwng sogwi nai. Tai naithothok jinis no nwng nuk manai, kwbangma jinis nwng manwi manai. Kintu je borokni life guide khaijakya, je borokni life sumudro o haino kochogwi tongnai, chaloknai kwrwi rung hai wngwi tongnai, bo hwnkha hwnkhe le salsa kwlwknai. Kintu chaloknai tongkha hwnkhe bo naithothok khe bo kwbangma jinis nuknai. Je bui nugwi maya abo bo nuknai, bini nukhung naithoknai. Tamo khe bul ta buchidi, ang tini nokno rangni bagwi lub wngdi, gwnang wngnani bagwi, gwnang wngkhe simi nini life ni problem solve wngnai abo ang sai tongya. Tamo khe ekdom gwnang wngya phano, kom se kom chwng rwthaini hoite mukti wng tongna nangnai, rwthai kwrwi kom se kom kisa misa bwsa bwtwino porinani rang, ruk suk wngkha hwnkhe hospital o thanani rang, amswk to tongna nangnai bwle. Ani nok tang drop, ani choli drop, kaham khe tongwi thanani amo to nangwi thang bwle. Bwkha kaham wngkhe simi wngo hwnwi baksa hwno, kintu nwng bwkha le kaham pho. Bui romdi nini khoroksa borok kulum wngwi tongkha, nini noksa nogarini borok. Amse nwng bwkha le kaham pho, khairok pho, amse nwng bono rang khoksa bo chubai miya hwnkha hwnkhe nini bwkha kaham wngmani tam lab wngkha ba? Nwng khairokmani tam lab wngkha ba? Ang nono khairogo hwnwi sai tongma bai to a borokni problem solve wng thangya bwle. Nini nangma jora twi tei aboni sai kisisa bisi nini no rang tongkha hwnkhe, nwng khairoknai borok hwnkhe nwng teibo khairokmung phunugwi manai. Nwng chubanai borok hwnkhe nwng teibo chubachu phunugwi manai. Nwng swtrang khe tongnai borok hwnkhe nwng teibo swtrang khe tongwi manai. Tamni hwnkhe nwng rang puisa se pusokya hwnkhe nwng tatal mangnai. Nwng swtrang soi khe tongmaya wngnai. Tamo khe borokni problem hwnkha hwnkhe borok rangno khulumna chengo, amo se problem. Rang sara choliya hinwi uansuk, rang sara cholio, but swngcharni reality omo bo je chwng aborokno nango, aboni bagwi chwng abono soi babe manage khaina nango, abono lub wngnani ya, abono mwtai hai khe khulumnani ya. Tamo khe nini purpose fulfilling thini abono kaham khe use khai manani bagwi se chwng abono soi babe ma wngkhonai. Kintu chwng muitu narwkthai, langmao khakchangma rang bai phaiya. Langmao khakchangma abo chwngno Kaitor se rwi mano. So abono se chwng ma naisiknai. Kintu o swngcharo tongwi thangsak chini daitto tongo. Chini thinang, chini bwsa bwtwirokni bagwi chwng nangmani manwirokno soi khai kwlangnani. Jate borok omtwirokno twi uansukmani slai tei kaham jinisno twi uansuknani bagwi borok jora manthwng. Borok o chikon mikon swngcharni rang puisano twi mang uansugwi busy wng tongkha hwnkhe, buphuru bo bini pholano twi uansuk sinai, buphuru bo kaham jinisrokno twi uansuk sinai. Aboni bagwino belai khe extreme thangyawi, mane lubo thangyawi ba a rang puisa swngcharni manwi khwnwino mwtai hai swnamyawi, balance babe chwng discipline babe cholinani, life no naithokthok khe twinani, abo se tinini ani kok kwcharmung. Jotono no hambai, video rok share khai tongdi, channel subscribe khaidi, bell o tokdi, tai kha khaio norok jotono mungsa swkle swrwng mankha na hinwi. Hambai jotono.